Katang nanta tuju kambo nanta dibak di muka rapek lai dalam adek pakai dalam cupak besi. Tapi sungguh pun baitunya tali sawah terantang panjang lang ambil kata ditimbo. Lai tasawah dalam undangnya to talika dalam pusapu. Lama sirih lega cara no lama kato lega bunyi. Amu ambil kato bayu supaya menantinya Datuk Andarusati. Sampainya ke nama saya. Sakit kironya. Binan cako persambahan nambo nan tawala kedapaninya lai diadat nambah pakai nyato dicupak nambah risi. Tapi sungguh pun nambah nantun narajo kato mapakat nambah na kato bayo. Dianjang kato jo mapakat diambil pada bayo menantinya sekutiko mangko kalalunya nya. Sabananya nya. Dale semulu kato kadianta balik pakisah kana ringan jauh pakisah kana nampir. Bawa lah kato jo mapakat ambil lah bana jo bayo ambo pakai sebab menanti. Kamu pakai ini. Kira-kira. Ini Datuk Marun Basah baruang juga pasamban kayaknya. Maknanya lain kalaluannya dari pihak silang nambah pangka dia tekalaju nambah pokoknya. Sebab basi yang dinan tumbuh jaleh manimbang dinan nando tumbuh serupa iko kini di pihak silang nambah pangka dia tekalaju nambah pokok menangakan sepanjang adai. Apalah sepanjang adai itu? Di cara nunan ke tengah nandai sirih jo pinang langkuk sadah jo gambianya. Kok sirih tentu minta dicabiat. Pinang tentu minta digatok, sadah jo gambia minta dipalit, diupam menjadi satu buah makan memerah bibir. Sarinya naik ke porman, kaliknya tinggal di kerakungan. Kandak babari pinta di pelakuan. Ikulah buah pesak kalaluan yang buat tanta sampai kayaknya Datuk Marun Basah. Sampainya bajai. Sakit kironya. Dikembalikan buah persambahan kabakenya bajai. Manitalanya. Jika dinancako persambahan kita ala ciek jodoh lah banamo selesai. Kawik no kameh pancuang no putui. Ke bawah tak ambun jati. Ke bawah tak kasih ulan kate no tak ambun jati. Lah tibo disimpang sampai baranti. Lah nampak pasar sampai bamalam. Baano lai dinan kini. Lah tabi pulau nambak padi. Lah tumbuh pulau nambak hijau. Disilang nambak pangka. Ate kerajo nambak pokok. Nak mengatangahkan sepanjang adai. Apalah dia adai nan katangah. Bicara no nambah tatyang. Nan talatak di hadapan alam nambah rajo. Cara no banamu cara no basa datang nan dari tanah banja. Batirai ba antiang-antiang batatah baminggo-binggo panuh barisi kalangkapan. Apalah jinih kalangkapannya. Siriah jo pinang langkok jo sadah sarato jo gambienyo. Nak sampai wujud jo muka suik. Siriah sahalai nak minta dicabiak. Pinang sebuah nak minta digatok. Kan ba itu bana lalu nanya bajai. Sawadanya ni. Dak lai sepanjang buah pasambahan ini nan datang. Nan tarela sambah ke tengah. Tasabuit kamu korapik. Tatuju ke bakeh di riambo. Ba umpamo kato bidara. Tali sawah terantang panjang. Diambil orang ke tali timbo. Lai tersawah di dalam undang. Nyato talingka di pusako. Tapi semantang pun nambah itu. Nak rancak bunyi gandang batingkah. Sumanih kato bayu. Ambo payo patidokan. Ambo paukua pajangkaukan. Ibarat rantak nak sadaram. Umpamu lenggang nak saayun. Manantinya bajai sakutiko. Baakolah nambah itunya. Sampainya. Bana mau sampainya bajai. Mainnya. Sepanjang buah pasambahan modang ke tengah nanta tuju kayaknya lagi dalam adik bapak kaidam cupak besi. Tapi sungguh pun baitunya. Anak orang Tanjung Barulah nak singgah ke Kubang Putih. Lalu singgah ke Pakanai. Eloknya ada orang tiga luar. Orang nambah laju kamu pakai. Bawa kata je mau pakai cepat menanti ibunya. Ambo kemambiak katonya bayo nya bajai menanti liku kasabah. Sakira-kiranya. Baca rumah wadi orang kena nanti kajian sebab soalnya bayarlah serak. Nya ada tua nambah jai. Lainnya. Dikembalikan buah persambahan kabakenya. Menitahnya. Ikut dinancako ambo bayonya mananti. Iya.
inilah dapet buah jubari dari beliau nan tawalak kada panambo nan diambo manta kada paninya ala karancak kadentanya bajai Nan dijaput benang. ulah nan kantanyo diambo kabakenya kini du setentangan dia dek nang katangah kok siriahnya alah kabacabiak pinang no alah kabagato kandak buliah pinta balaku lah kaba terima suko ikrah namo kababarino nya bajai Sampainya. kana mo sampai nya bajai Makanya kok dinan tadi nya bayo mau menanti lah dapik buah jubarilia teranta kadapannya ini manta kadapan ambo ala kantanyo kadapan ambo satantangan kandak di pintu silang nang bapang kajate kerajaan nang pokok tadi kok siriah yo kadicabi pinang yo kadigato laba terima suko kata beliau kan itu bananya di sini nanti bolanya bajai dak lai kandak buliah pinta berlaku apa sembarangnya itu pabatenya bajai kalian kasarnya nya rancaknya bajai nya bajai kembalian sambah ambo kedua bila ada maaf dia bajai kepada Allahnya ini Datuk Bandar Sati kembalikan buah persembahan gini kok dinan tadi ini menanti bobayo lah dapik buah jubari dia teranta kadapan ambu mantah kadapannya ala kantanyo kadapannya setantangan adik katangah tadi kok siriah yo kadicabiaknya pinang yo kadagato sadah digambi yo kadipalik kandak babari pinta ipilakon iko bualah nanabuan tanta sampai kayaknya Sampai ya namanya. sakit-kironya Dan cako ambo menanti menuri adat menawang menuri undang. Ini mempayukan kato mencarikan bulik dan segolek picak sesatik kepada niat mamak nambah samo. Tapi buah jobari dia beliau teranta ke depan ini manta ke depan ambo. Apalah kantanyo dinya ke depan ambo. Kok siriahnya alah kabaca piak pinang alah kabagato. Sadahnya alah kababali. Kandak lai kababari, pintak lai kabapalakuan. Alah kabatarimo suku kata beliau. Mangko kalalunya ya. sama nanya Ndak lai kalau nanti juluk lah lareh dijapui tabau bahan persambang gitunya. itu bapak teh di ini kembalikan sambah ambo duduk ilah imamnya Kepada Allah. Ini Datuk begini kembalikan persembahan kepada paninya. Kemudian cako inya menanti menuri adat manawak. Ambo mempayukan kato mencarikan bulik nasa golek picak nasa do ninya mama nambah samo. Ada pe buah jabari beliau taranta kada panambo. Dambo anta kada paninya. Alah kurancak ambo antanya. Ambola nang kantanya dambo nya kada paninya. Kok siriahnya alah kabacabiak. Pinang alah kabagato. Sadahnya alah kabagambia alah kadipipir. Kandak lai babari pinta lai kabapalakon. Ikolah kapada mau buah nang kabo kembalikan. Ambo anta sampai kada paninya. Sampainya. Dari sako ini bayu ambo menanti. Ini Yo. sampai dua kali dia beliau taranta kepada ini manta kepada ambo. Yo. Ana nak kantaran judinya ambo kini. Satantaan permintaan dari silang dan mapangka karajono pokok. Satantaan sirih. Nyo nak minta cadet tinang nak minta digato. Sadah nak minta di. Sirih lah, Pak Cik. Gambia nak minta dititip. Lah kapal parenai kata beliau kan begitu mana lalunya. Mana ya? Enggak nalalikas ngandi dikasih sampai dia malah pacar apa pun dia katanya Keperhatiannya. kalau lu lihatnya Kedua